Pathen in nilhah phat chan gei in ahu mun tia ho lou thei in eikoi uvin kakipah e. Phat man ding hi kana huphur mama ahin. Tulhah hi aphat topna chan gei aga kilhung nana in ahile kipa um kasan. Khanglai hon Pathen vahchoina aphat phat nan sadoh jing uvin. Pathen hi ama vahchoi dinga Pathen in alim le mel a eisem u ahin. Mi jousen asathem pon, ahinla Pathen in sathei dinga khanglai hatlai nikho ho eipeh jal uvin, kipa um isa uvin. Tulhah jong hi phat chomcha mang kit u hitin. Jingkah in thingpel thahatna thusim isei uvin. Jingkah a thingpel thu isei nauva Christa thingpel chunga akikhetbeh thu isei u ahin. Jingkah a chu Christa thi thu asei u ahin, tulhah a hi eiho thi thu isei diu ahi. Jesu Christa athi hi ajeh bei a thi ahipon. Jesu Christa athi hi Christa thina mun a hin eiho jong ithi thau ahi. Chule Christa thina mun a ithi thau nauva hin imilui u chu athin, mithah in ihing tauve. Hichu tulhah phatna Christa thina jal a eiho thina isei diu ahin. Kumseh in Good Friday imang uvin. Christa thi thu chu ihethem mama tauve. Ahin, Christa thina thu ihetthem jing lai un, eiho thina hi ihet thei lou u ahung bang thim tan. Mihem in athina ding mun a thi louvin ahing in aum jingin. Pastor Onpu adam laiyin thu aseina khat na hitin aseiyin. Election phat ahung hi teng le mithisa ho jong vote lha in ahung kikai, ahung kikai jeng uve. Chuchu ipi aseina ham itile, phatchom ngaina jal a mithisa ho khel a vote lha loi um ji chu asei nomna ahin. Mithisa ho chun vote alha kit thei lou ahin, thutah louna a chu vote lha a che thei nalai ahi. Tulhah in, ihinnau jong heu hitin, ithinau jong heu hitin. Chuche thingpel chunga Christa mangcha a Pathen in eiho a dinga na atohna ahi. Tulhah in Bible chang hi mun phabep bep ga min pha u hitin. Kalung hi aman be jeh in kalungthim ahin, aphat dungjuiya quote ga bol vah ding hi kahi thei tahih in. Kajih doh jet jongle kahaimil toh itoh kakipe pha jin. Jongle phat chomcha Pathen toh ahoulim go hitin. Amasapen a Bible chang mun ni ga simdoh u hitin. Galati bung 6 chang 14na. Galati bung 6 chang 14na. Hin sim tange. Kei vang i Pakai Jesu Christa thingpel tailou, thudang imacha song hih hel ing kati. Hiche vanga chu vannoi keima dinga, chule keima vannoi dinga thingpel a kikhen beh kahitai. Ajeh ham itile, cheptan chu ima ahipoi, cheptan lou jong ima ahipoi. Kisemthah bou chu thu ahi. First Corinth bung 1 chang 18na kave kit u hitin. First Corinth bung 1 chang 18. Thingpel thu chu amangthai ho dinga ngolna ahi. Asohcha ding eiho ding vangin Pathen thahat jong ahi tin akisun e. Keiman miching ho chih chu kasuhmang a, lungthim them ho lungthim mo kahisah ding ahi, tin Pathen in athu phatthei eiboh peh u hen lang. Pathen koma taona hin mang. Lungset them Pakai, atlou pum, pum lhasam pum pum in, deisahna jal in nahu mun theng sunga, namun theng phunglut in, namite ho lah a, nang le namite kikah a, nathupha lhagao an lui dingin gonin kaumin, kei hina a lhahsamnan kadimin, kasei thei sun le kabol thei sun nanga kinga a, tun lha a jong kaphat nunung hi kaga lu kit ahi. Kakipah e Pakai, nakoma kipa thu kahin seiyin ahi. Kaphat hi abul a pat atop chan keiyin neiseidohsah nom chan chan neiseidohsah in lang, kaseidoh ding chengse hi nang loupina hijeh a, dokhanga tou namite a dinga lhagao anpha ahi theina dingin, kakah uva nang palai a panga, kahinna, katahsa, kakam, kalei, ka-o ho namite lah a neimanchah peh kit dingin, nakhut thenga hin lhanin, namin thangvah in, Pakai Jesu mina ninga kahung tao ahi. Amen. Tun lha in Pathen lekhabu iga sim kit nauva chun, thingpel thu, Christa Jesu thingpel chunga akikhetbeh thu tailou, thudang imacha song hih inge kati. Ajeh chu thingpel vang chun vannoi kei a dingin, keima vannoi a dingin thingpel a khetbeh in kaum tai. Aumdan tah chu jingkah a kasei bangin, vannoi iti teng le khatvei suh le leiset ahin, khatvei suh teng le mihem ahin, khatvei suh teng le milui ahin. Tun lha phatna hi vannoi thingpel a kikhenbeh ti hi milui chu ahi. Pathen anga adihlou boldoh ji, Pathen lungdeilou seidoh thei ji, boldoh thei ji, penpi hinkho lui, Pathen panglou hinkho chu milui ati ahi. Hiche milui chu Christa toh thingpel a kikhetbeh tha ahitai. Thingpel in tha anei dan, jingkah in jong phabep isei uvin, example in khat kaga tahlang jap nom in. Jesu Christa thingpel a akikhetbeh laiya hi, akhenbeh pa hi Rome sepai milen tah ahi. Bible a vang akisun pon, ahinla lekhabu chom chom sun hon asut dan uvin, amin hi Scipio kiti ahi atiu. Tulai hi TV kavet ji le khatvei suhsuh le, Rome te phat laiya mihat le mihat chemjam a akisat tosah ji lai uva lim ho tobang ahung soh jin. Hiche ho lah a khu kavet le Scipio kiti jong hi min hung kilang ji chu. Ahile sepai lamkai lentah ahin, lekhasun pa khat hin akhenbeh pa khutbom tin amin sah in lekha asun in. Hiche chu Rome sepai Jesu Christa mona neilou pa khenbeh a pang pa hin, seh chung choi akichoi in, thihkil akichoi in, Jesu Christa khutphang toh sutoh a, hichea khet dinga agot laiya hi, achapa chapang neocha hin akhut atuh in, He pa, bol hih in, bol hih in. Ajole mo naneilou, mi chunga nakhut lamkha nate, tia apa koma hi tao lui lui ahi ati. Ahile achapa taona jong chu anahsah pon, ama hin akhen tei, akhen tei in, akhen beh tan ahi. Hiche thusim a chun lekhasun pan asut dan a chun, mi khat hin, vannoi leiset a thillu, gou thillu, thillu ho chom dingin, avah, avah in ahile tehsepu tahsan um tah khat toh kisuton. Tehsepu hin thingkhong khat ana toupin, asunga chu ipi um am ti jong hi, athil holpan ahepoi. Hiche tehsepu chun, nang hi nalim kavet na kahile, hiche thingkhong hi nang choh ding chi tah ahi, ati. Avet na le tahsan um tah a agel jeh chun, asunga ipi um ham ti jong helouvin achoi ati chu. Achoi in ama hin, hiche thillui hol a vahpa hin, ahipoi, kei hin malama che len ding, va len ding phat sautah kanei nalaiyin, hiche kathil choh hi nangin neina vetkol peh in lang, kahung kile kit lam tengle kipetu tahite, ati. Adalha in, agavah kit in ta chu thil ipi ipi ham chu agachom khom a ahile, gal kidouna thunoh bau tam lah a jong agavah lut in, hem le thal jeh in jong ahung lem in, thi chu thi sam lou ahung kile kit. Ahung kile kit phat in tehsepu koma chun, kathil dalhah chu neipe tan, atile ahung pe ati. Ipi ahi, asunga ipi um ham ti jong helouva achoh. Hon jong hong louva akila a, ta chu in lama akipoh. In alhun phat na chu ahon ahi. In alhun phat na chu ahon a ahile, neocha khat aga hon hin, thil nam khat ahe ati. Ipi ahidem o tia lungthim tah a, ahon lhah tahtah a, asunga hin thihkil toh, sehchung choi toh, lekha pheng neocha khat toh asunga hin hicheng chu aume. Lekha pheng chu avetna ahile, Pakai Jesun leiya alen laiya, nakhut in nakipal lhuhsah ahile, nakhut jetlam nakipal lhuhsah ahile, nakhut chu tanbong in lang paitan. Khut ni neiya damun meidil a nache sangin, tibukim louva vangam a nache nang dingin aphajoi, ti hi akisun e ati chu. Ahile, athusim chu akhol uva ahile, asunga chu khutbom lentah um, amot theilouna dinga low power a kikoi. Hiche chu asut uva ahile, Jesu khenbeh a ana pang Rom sepaipa hin, Jesu akhenbeh in, vaikhonung in, Jesu Christa ahin ahung pengthah in ahile, mona neilou Pathen Chapa khut chunga kakhut kalap tah jeh in, Pathen Chapa chunga khut lam jong kadei tapoi, atia atanboh a apai ahi atiu chu. Veti, thingpel a akhetbeh pa chu, vaikhonunga Jesu Christa thingpel a kakhetbeh pa chu, keiya dinga kikhenbeh ahi e ti ahung het phat na chu, akhetbehna khut jong dei talouva apaimang ngap chat ahile, tulai hi eihon ipi paimang thei inei uvem? Khetbeh a um ihi tauva ahile, igel diuvin dei aume. Corinth a isimnauva chun, thingpel thu chu amangthai ho a dingin ngolna ahin, asohcha eiho a ding vang Pathen thahatna ahi. Tunin Pathen thahatna ahin, thingpel a kikhenbeh isimnauva chun, vannoi chu keiya dingin thingpel in kikhenbeh in, keima hi vannoi a dingin thingpel in kakikhenbeh tai. Vannoi chu keiya dinga athisa ahin, keima vannoi a dinga athisa kahi atina ahi. Vannoi toh kijop talou dinga, vannoi toh kigolpha talou dinga, vannoi toh kikop talou dinga, thingpel thahatna a chu eiho milui chu Christa khut toh kikhenkhom ahi. Christa khut toh kikhenkhom, Christa khut panglouva eiho khut keuseh sohcha kit thei talou dinga khetbeh a um ahi. Hiche chu ahijeh in tulha phat in thingpel thu chu ahat e. Jesu Christa thingpel a akikhetbeh a athaneina keu jeng hilou. John bung 3 chang 14, 15 na ivet na ahile, Mose phat laiya jong thingpel power chu ana kimu masa. Ipi asei em iti ahile, Nicodemus toh ahoulimna, banche jom peh a chu isim a le 14, 15 na a chu. Gamthip a Mosen gul adop sang bang banga Mihem Chapa chu kidom sang ding ahi. Atahsan a ave a chu gul gu a kona dam ding ahi ti chu. Lasem hon, gul lim bol ve te ho bon adam thei uva ahile, lhandampu khetbeh ho, ve ho chu dam unte, atahsan ho chu hing unte, avan khopi nom tah chun ati. Tulha phat in, milui chu Christa inei masanga hi milui a hing ihiuve. Jesu Christa chu eiho a dinga thingpel a ahung kikhet phat na chu Christa keu kikhenbeh ahipon, Christa kikhetbehna chun nang le kei jong eikikhenbeh tai. Christa dou dingin khut lam thei kit taponte, Christa dou dingin kam keh kit thei taponte. Ikhut a kona khetbeh a, athi ihi ta a le, ithaneina jong athin, iboltheina jong athin, ilungthim se jong athi ahi. Ahinla chela a chun, tulai thi dan hi ivetna a le, akithi lhemsah jong um le akilom e. Kithi lhemsah kiti chu, hoilai lai mun ham khat na hi akithi lhemsah ho hindoh kitna kimu ji ahi. Ajo a isei u, Pastor Onpu thusei, athisa ho votlha a kijot ho loi chu akithi lhemsah ahi ding dan ahi. Eiho thusim a hin, abangin Benglam atin, abangin Pabeng atin. Inkote ho Hmar ho khun Sura ati. Benglam hin lou abol in, akham kham in, alou ga achang chu akhom khom in, abu a akoi a ahile, jong hon khat in, abu ana bulu uvin, ana the cheh deh uvin. Agamu phat in, alung ana mama jeng in, i kilo le apha deh mo, tin tha theina ding tohgon anei tan. Aman thulhuh khat asemna chun, kapum changin a-ui lim in kisem in katin, sathu kinung katin, ui le lut in um in katin, thousi hon eivoh le lut uvin tin, kamit sing in katin, kabu kot bul a lum in katin, jong ho ahung teng le, eive uvin tin, athisa ahi ati teng ule, kabu sunga lut un tin, kabu sunga alut uva, kachang ho athe cheh uva, aneh teng ule, thakhat tah in kipat doh in katin, kasat li gam kei ding ahi ti. Asakhao a chem akipoh in. Abu kot bul kom tah chun alum in. Sathu akinu ui le na ahile, chat loi la lum a le, thoutel hon ham ve bun avoh uve ti chu. Atahbeh chun jong ho ahung uvin, avet uva ahile chat la chat pon, thousin avoh in, anai u le a-ui thet thun in, hiphat chun athi ahitai, atiuvin, abu sunga chun alut soh kei uvin, ilam het theilou, agalveng dingin, alagai khat ngansi u hite atiuvin. Bu kem khom a chun alagai khat duty in akoi uve atiu chu. Ahile ta chu alut, alut, alut uva ahung neh phat uvin, Benglam chun olcha khat a amit si a aga vetna ahile, alagai pen in ahung vet laitah toh kitoh in, alagai chun, mi ui thilih na na ui a, nam thilih na na nam a, mit phe deuvin kamu na e, Pabeng atin akipat in ajam a ahile, ama akitho a, kot akha a, asunga um sese asat chai kei. Asunga um sese asat chai kei. Kasei nom chu jong thu ahipoi. Mihem khat, mipa khat akimut lhemsa ahile, ahindoh kit ni ni le, koi in athoh ding ham? Benglam ahindoh kit ni a chu jong in athoh ahin, mipa ahindoh kit le ji achaten athoh ji ahi. Khosung vaipo khat ahin doh kit a le khomin athoh ahi. Thi dan kicheh tah a thi ding ahin, hin dan kicheh tah a ihin diu ahi. Mun khat na thi a, mun khat na hing ding ahipon. Athi chu phat jouse a thi ahi. Ahing chu phat jouse a hing ahi. Rom lekhathot lama ivet na ahile, chonsetna lama athisan kigel un lang, chonphatna lama Christa Jesu a ahing in kigel un ti chu. Eiho a thil chi ni um ta chu la, athi khat le ahing khat um ahi chu. Jesu Christa thi masanga chu athi keuseh a um ahi a. Ahile, Jesu Christa michonse ho khel a ahung thi phat na chu, milui chu thi a, mithah a Christa Jesu a hing ahiuvin. Christa Jesu a hing ihi tah jeh uvin, ihin dan u hi Pathen lungdei jong hethei dinga hing ihi tauvin. Ephesi bung 4 chang 22 khu ivet na ahile, chuti chu ahin, Christa Jesu lim iput nau, thenna, thutah, chonphat, Pathen lima hin ihiuve, ati chu. Atheng, adih, apha chu Pathen lim ahi, ati ahi. Pathen lim lo a sem ihi jeh uva chu, Pathen lim ilo thei nau chu, ingou, ivom, ilet, ileuvin alo ding ahipon, ihinkho adih le adihlou pan Pathen lim ilo diu ahi. Pathen lim lo thei dinga Christa Jesu a lhagao a hinga ihiuvin. Pathen dou lou dinga chonset milui pen chu Pathen dou a apan kit louna dinga thingpel a khetbeh a um ahi. Milui iti tengle eiho a umsa a umin. Hichu Christa panglou hinkho ahi jin. Tuni la in Jesu Christa eiho a dinga kikhenbeh pa, Christa kikhetbehna jal a hin, kei kathin, nang nathin, lhagao in kei kahingin, nang lhagao in nahingin, ihinna pa hi Christa Jesu kin bol dinga hing ihi tauve. Eima nop nop a khosa a chon ding ihi tapouve. Hijeh chun tun lhah phat ni hin, thi kicheh tah in thiu hitin, hin kicheh tah in hing tau hite. Inop nop soi kit thei ding, inop nop bol kit thei ding hita louvin, Pathen in ipi bol dinga eidei em, Pathen in ipi bol lou dinga eidei em, hiche pa chu ihinna diu ahi. Ithinau jong heu hite, Jesu Christa thina chu ikihil un iheuvin, eiho thina mun mi tamtah in ahethei tapon. 2008 kum chun Electric Veng a local pastor in ka um in ahile, hilai phat na chun M Songgel a khun Korea te lamkainan seminar program amang uvin. Katohna houbung ho hin, nagalhah thei dinga ahile galhan, eitiuvin eisol uvin, kagache in. Nikhat hi kagapang in ahile, houin a kikhop kikhen chun, toumun, houlim lenkhom hi abol uvin. A group, a group in abol uvin. Pate loi, nute loi, nungah gollhang loi. Hiti chun group ijat ham khat na khen uvin. Pate ho lah a chun kei jong kagajao uvin. Hiche houlimna a chun, Korea pastor khat hi lamkai in apangin. Mipa khat hin Korea pa koma chun question ahin bol in. Pastor pu, kei mi pengthah khat kahitan, iham ti khat in accidental in, ju khat gadon kha taleng, kahuhhingna mang kit thei ding ham, tin adong in. Ahile, Korea pan ahin donbutna chu nal kasa maman. Pathen cha khat mi pengthah khat nahi a ahile, ju nadon jeh a, nahuhhingna mang din gel hih inlang, mi pengthah khat nahi a ahile, nang thi pon natin aju joh chu thi teitei ding ahi ati chu. Mi pengthah ho hinkho a. Pengthah tah nunga thil khat suhsol nunga thina ding ahipon, amavang ipengthah tah a le thina ding thilpa chu athi jo ahi ti chu a answer ahi. Tuchan geiyin kasumil pon. Hijeh a tun lhah phatna hi eihon jong Jesu Christa thingpel thatna noiya khetbeh a i um tah jeh u hin, tun lhah in Pathen dou dingin vang kahing tapoi. Ahinla thilpha bol dingin vang kahing jingin ahi. Thilpha chu bol ding ihiuve. Ajon pettah a kiman numeinu hi kavet le John bung 8 na avang aphan. Hou lamkai Pharisai ho, Sadukai ho hin, numeinu hi ajon pettah a kaman u ahi atin apui uvin. Jesu koma apui uvin. Avang apha tave, Jesu kom khelkhel a apui lou u le soh tapon ti. Apui uvin Jesu koma hin, houhil ve te, hiche numeinu hi ajon pettah a kona kahung man u ahin. Hitobang numei hi, Mose dan thu chu kavet uva le, songin semin eitiu ahi, nangin iti nangai em? Hichea hi akipalna ding thil ni akoi u ahi. Mosen songin semin atin, nangin iti nangai em ati hi, adonbutna ding hi achan u ahi. So, Mosen songin semin atiu ahi a le, songin sep jeng tang u ati le, tol athat e, ti ding. Hithei ponte, songin sep hih uvin ati a le, Pathen dan thu akal e ti ding. Hiteni a chu achan u chu. Aman la, sep hih un jong tilou, sep hih un jong tilou. Akunin, akhutchal in tol ajih in, ahung datdoh phat in, ale aphai le, tuhin kigel un lang. Nalah uva, chonsetna kanei hih beh jenge, ti penpen in sep masa uvin. Songin sep masa un atin. Akun kit in akhutchal in tol ajih kit. Ahung dahdoh a le khatcha ana um talou. I Ben Vatin athusoina hitin asoi. Mihem hi ikum atam lai chan a hi ichonsetna jong hi tam ahitante. Numeinu songa ase ding lai uvin, chonsetna neilou pen in sep in, sep hen tia kot ahon a ahile, alen pen pa ajam masa pen ahi. A Bible khu ivetna a le, alen pen a pat alhum pen geiyin ajam u ahi ati chu. Alen pen pa ajam masa pen ahi. Ahin, ahung datdoh kit in, avetna a le numeinu achangseh in ana dingin, ahin man ho, ahin pui ho khatcha aum tapon. Numei, koiman themmo nachan lou hitam? Pakai, koiman themmo eichan poi, ken jong themmo kachan poi. Condition khat akoi chu, ken jong themmo kachan poi, tin akichai jeng pon. Tukal, chonse kit tahih in, ti chu condition khat um ahi chu. Pathen chate ho hi, Pathen in acha a eisem tah nunga hi, chonset kit kit theina ding, ibol ngai ngai bol kit theina ding, isei ngai ngai sei kit theina ding, inop lam lam a che kit theina dinga hi, chena dinga hi, Christa toh thingpel a khetbeh tha a um milui chu pot theilou ahi ti chu igel diuva idei u ahi. Hichun tun lhah phat in, eiho jong hin, Jesu Christa thingpel a akikhetbeh chun, eiho a dinga kikhenbeh ahi ti ihe uvin. Tun lhah a milui khetbeh a um ahitah jeh in, ihin dan ding hi mithah a hing ding ihiuvin. Pathen dou kit ding le, eima nop nop a chon kit thei dingin Pathen in eiphal tapouvin. Pathen lungdei lampi a kalsong a, Pathen lungdei lam ve a, Pathen lungdei lam ngah a, hinkho mang a, Pathen toh kiangat to jing a hinkho iman diu ahi. Pathen mai imu lou teng uleh iboi diu ahi. Tu jingkah in Jesu Christan khetbeh a aum laiyin, apa jeng in jong ve ngam talouvin akihei mangsan chun, alha alengvai tai tiu ahi. Peter jeng jong chu tui chunga ache lai chu, changmel a Jesu mai avet jing laise a boi lou ahi. Jesu akon a kihei manga, vannoi leiset thil umdan twi kiling ho avet laiya kipat a aboi hung kipan a lhalhum dinga kisa. Pakai in aman a, Houhil, ipu nei huhhing in, ati le aman a akaidoh a, Tahsan lhom, natahsan hoi bang ham, ati chu. Tahsanna a Pathen mai mulou a i um uva le, vannoi leiset lhummang theina atam in, chekoi theina atam in, mukhel ding atam in, jahkhel ding atam in. Mukhel thei jahkhel na lah jouse a, mukhel talou ding le jahkhel talou dingin, Pathen in thingpel chunga Christa toh khetbeh khoma um itauve ti hi tulha phat in. Nungah gollhang in jong gel u hitin, minu mipan jong gel u hitin. Damlai hinkho ichan nei diu hepouve, phat itobang in eiphat diu hepouve, Pathen na iti chan itoh thei diu hepouve, vannoi leiset hi sun le jan a boina a kiling kilo dimset ahitai. Tuma bana hi itobang phat in kitopi diu het talou ahi. Pathen hi be jing u hitin, Pathen a kinga u hitin, ibol diu heu hitin, itoh diu heu hitin, isei diu heu hitin, ikalsut ding dan u jong hi Pathen toh kimuto jinga damlai hinkho iman diu ahi. Ajeh chu iham itile, milui chu khetbeh a um ahitah jeh in, mithah chu Christa lungdei bol dinga, Christa jal a mithah a hing hitauve ti hi tujan phat na chomcha isei nom in lang Pathen in athu hi ibon uva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Pathen koma taona chomcha mang. Ka Pa theng Pathen, tujan jan phat kipa um. Ka phat ho mang jou thei a nei koi jeh in namin ka thangvah e. Thingpel tha thilbol theina in, tulha in, na mitheng Paul in Jesu Christa thingpel a akikhetbeh thu tailou, thudang imacha sung ponge. Hiche thingpel vanga chu vannoi kei a dinga, keima vannoi a dinga, thingpel a kikhenbeh kahitai. Tunlhah in, Pakai thina thu kasei thei uvin, kahe thei uvin, keiho thina thu kasei thei lou u, kahet thei lou u tamtah kanei ji tauve. Kathi thu neihetsah un lang, kahin thu neihetsah un lang. Kathina muna thina melpoh a um jinga, kahinnau muna nalungdei bol dinga chatlou jing thei dingin, namite tujan phat na hung kikhom, minu mipa nungah gollhang kabonchauva, hiche nathu a kona hi nahoupina thah toh inlam ajot theina diuvin phatthei boh soh kei in, tin nakoma kataopeh in ahi. Nalhacha hatlou, phat chomcha nathu kaseina ahi, kaseikhel, alhinglel aval alhasam, neingaidam in tin, nangaidamna kathum in ahi. Hicheng a chun namin loupina dingin Pakai Jesu mina nanghenga kahung tao ahi. Amen. Conduct hun a phat pe kit u hite.